Saib no cov no tham nkauj lom zem kawg hmo no na. Tus nkauj na nws tsis, nws txaj muag xwb. Tsis pom zoo li. Xab nkauj tiag. Ntsia tom no nkauj. Ntsia tom no tiag. Ntsia tom no. Txhob kom mas. Peb saib. Los nkauj. Tig no na. Tig no peb saib koj. Txaj muag tsis, nws thiab peb ua tsis sawv daws tiag. Twb yog lom zem ne. Ob tug no tham nkauj no, tus no ib tug no thiab na. Tham nkauj muaj siab tshaj plaws tus no. Tham nkauj muaj siab tas nws. Tas kov maiv thiab tsis ziag no nws. Hluas nkauj maiv tuaj tsis tham nkauj. Lauj ntev tas tus no na. Tham nkauj no puas lom zem thiab? Hluas nkauj twg tuaj? Tiaj Moog li. Mob tsi? Nug nkauj tso yom. Ntsia tom no. Los. Ntsia tom no. Ntsia tom no kaj ntug kuv mam tso saib yom. Na. Los. Ntsia tom no. Los. Ntsia tom no kaj ntug qhib hauv lub YouTube, kuv YouTube saib na. Los tus hluas nkauj. Txaj muag tsi? Kam kiag ntsia tom no hais lus. Tsis qab thaij li yom. Tus no peb hu tias li dab tsi no, tom plaub los, tus nkauj no tsis kam tig tom no li thiab tus nkauj no. Tuaj tom Vias tuaj na. Tuaj tom Vias tuaj na. Qhia koj npe rau, qhia koj npe rau lawv paub peb paub. Los. Qhia koj npe peb paub. Kam kiag. Los. Qhia koj npe rau peb paub. Tab sis coob coob tus tsis paub. Qhia kiag mas. Tus nkauj tsis kam qhia kiag. Saib, cov phooj ywg, yog nej saib no nej ho pab subscribe kuv thiab, pab đăng ký kênh rau kuv thiab ne yom. Kom yog peb sib pab nias no thiab kom peb thiaj li muaj siab, yog lawv muaj siab peb thiaj muaj siab ua no yom. Yog tias yog peb tsis sib pab no zoo nkaus peb tsis muaj siab li no yom. Peb sib pab nias thiab sib pab subscribe thiab li ko no yom. Tus nkauj no tsis kam, tus nkauj txav tes tag. Tshem li koj. Tus nkauj tsis kam ces kav liam no xwb, tsis peb thaum twg mam sib ntsib saib dua na.